Эрзянь ломантне пек вечкилизь Мастянь. Те покшчинть лангс сынст ульнесть эсест вановтост. Мастясь те аволь ансяк телень ильтямо, те тундонь тердема. Эрзянь раськень ломантнень Мастянь койтнень эйстэ вейкесь, панемс аволь ансяк пачалксеть, панемс прякат. Пансть прякат, лиснесть ушов, тердсть нармушкатнень, морасть, истят минек улить моронок, эрзятнень позярат. Вот те тердсть тундонть эйсэ. Мейле лиснесть, зярдо лейтне кармасть чадомо, лиснесть берёкост эйстэ, од ломантне а кода ульнесть вастневемс, сынь стильть кавто ёнга, и вот неть позяратне морасть. Веенстнэ пижнесть позярат, омбонстнэ лият валт, и истямо ладсо вастасть тундонть. Истя вана ансамблятнень вельде ванстовить ды одс совавтовить эрямос кезэрень койтне. Позяратнень ансамблянь морыцятнень марто морызь эйкакштнеяк. Лисян ушов, мазый моро серьгедян, Тундонть марто вейсэ ёндолт верьгедян. Мастянь чи, паро чи, саик, саик якшамонть. Эйкакштнень налксема вельде содавтызь Мастянь читне лемест марто ютавтсть тетерькатнень ды цёрынетнень ютксо пелькстамот. Тонавтницятне сынськак анокстасть эрзянь кельсэ валморот покшчиденть. Мастянь читень минь вастано, Кежей теленть ильтятано, Мазый тунда, курок сак, Пазава уголс ютак, Тантей пачат бабам пани, Инжек васты кавани, Седеесь васов терди, Вере чись налкси, пейди. Сюпаволь мастясь эрьва кодамо ярсамопельсэ. Мордовиянь кой-кона велетнесэ мастянь читнестэ тусто чапаксто, кона нечилизь пек кеместэ, тейнесть сюкорнэть. Сюкорнэтнень потс путнесть, козы уголия путыть, козы крёстке путыть, эрьва мезе, козы зёрна путыть, ярмак путыть. И вот нярдо се сюкоротне пецькасто таргасызь плитанть лангсто, путсызь стол лангс, и весе семиясь молиль се сюкоротнень бокас, и эрьвась саиль сюкорнэ. Бути понги ярмак, те карми и пек козя. Бути понги сюкоронть потс зёрныне, то карми вадря урожай, и се стол лангсо карми ламо кши и ламо ярсамопель. Мастянь читне поладовить, бути кие эзь кенере ярсамс ды каванямс тантей пачалкседе, икеле кадовсть зярыя чить. Капшадо. Елена Полшкова, Евгений Садков, Кулят.